Assalamu alaikum. Añár e video zará America, Canada, Australia, New Zealand or modde asé de Rohingya báiyain ítaralla bóliyore. Tóile yián to uggwá nisottú video gua só age. Recognize your friend right here? Why you talking to little boys? Why you talking to little boys? I'm sorry. Why are you sorry? I'm sorry. I don't know. Why you talking to little boys? I'm sorry. How sorry are you? I'm sorry. How sorry? You sorry? You was just talking to the little boy. Fine, why can't you? You said you want him to fuck, you're gonna fuck his ass. You said, read it, read it. You said you was gonna fuck his ass, right? Yes? Have you ever fucked with little boys before? No. How many times have you done this before? I never. Huh? Never. Oh, this is the first time? Yes. Got yourself in a fucked up situation. What's your name? Hussein. What? Hussein. No, it's not. I'm gonna beat your ass. Hussein. Hussein? Yes. Hussein what? Hussein Abu Shami. Abu Shami? Yes. Where you from? Malaysia. Malaysia? How long you been in America? 2 years. 2 years? Why do you like little boys? Why were you trying to meet up with a kid today? Just tell the truth. This is when you get the police. You wanna talk to the police? Huh? You wanna talk to the police? All right. Let's walk a little bit. Why a little kid? Let's walk a little bit. What car you drive? That one? Come on. Tóile ehón to video beggúne saiyó. Video ibár mazé sairgúa, muúntu tinzon dahá zar. Ar zon zibá video gorer, yá zon sairzon. Hoitoba fuaibá English túramura ehódda mehódda zane, level 1 otoba level 4 er, héndilla mazé óit fare. Mani añár buzá mutabek fuaibá túramura English buzé der bútore. Hoitoba fuaibáttun uggúa duwá fua héndilla kéladde téladde dekíyore, eçé beci cé góror dháka otoba cé manúic fuain kélato. Te héndilla dekíyore maitté taitté dóit fare. Te fuaibáre dhoilla bodhoilla elzam ókkol dera. Te fuaibáre hontú aiccé fusár goijjé, Malaysiattú aiccé hoiyé. Aññí zeddúr buzír, eddúror mazé fua ibár babote hoiyúm de noó, sára Rohingya zedún endilla Europe country English hoó de decót asó, tarár babote hoiyúm de. Kiyólla hoilé tuáñra English zudi nozano de tákile, ze honó uggúa maincé tuáñrar loi English ot hotá hoó de tákile, diyan option. Ekkán óilde ítarare hoibá de no English. Ar ekkán óilde tuáñrattún endilla forisoto zará asé, egana guccír bútore ók, fuañijja aijjar bútore ók, sinó de saikolor bútore ók, English zane de endilla maincóre call dibolla hoibá. Tóile ibá Bangladecót ók, tuñí America táko de tákile Bangladecót óileyo call di faribá, Canada óileyo call di faribá, Australia óileyo call di faribá, tuáñr egana guccí, tuáñr forisoto zeçé asé English zane de endilla maincóre call diba. Nize baze mamolare solve gorí félaibolla kucíc nogoríba. Goijjó de endilla kucíc goró de tákile lamba lastar mazé zaigói faro. Ze honó, zenki fuaibáre zedún hotá hoór fuaibá yes yes gorér. Te yes yes gorónor harone fuaibáre, fuaibá lambat foóñsi gói fare. Étolla hoibá de, no English hoilé furai giyé goi. No English mani aññí hotá nozaní, mani hotá nozaní, ene bere cúndor gorí grammatically sóiyi gorí hoó no farer. No English hoilé furai giyé goi. Otoba hoibá de interpreter, translator. E duniyan hoibá, duniyan tohón ekkán hoibá. Te yar bade tuñí hotá nozano de tákile honóttar mazé yes, no kiccú no hoibá. Mane, tuñí no buzó, fo buzó, sún gosún yes, yes gorór. Yes, yes gorór hoilé tuñí ite zetor óilla hoór. Manúic uggúa mo maijjé hoilé tuñí ibá maijjó niki, éçiyo yes hoilé. Manúic uggúa moijjé tuñí deikkó, e zaga ma tuáñra zodi honikka zaiyóre, eba tui maijjó de niki, tui maijjó de né hoó de hotá ento no buzó ora. No buzíle tui yes hoibar honó dorhar nái to. Tóile héndilla dhoilla bodhoilla, zendilla mosibotot foroda asé, hé zagar mazé hámaka uggúa maincóre call diba. Amerikar mazé buzái de de system ibá sorkaror torfóttu no de. No de de étolla no hoibá. Ar uggúa recently video bair gorí uggúa maiyafuaye ekkán ocánti gorí ore hotá hoó de asé. Ítara honó Amerikare, honó firi, honó ekká modot gorédde nái, fusán dedde nái, hána rocón dedde nái, gór bára modot gorédde nái Amerikare. Ítara decór mazé aái bade añárattú bóle gulami gorá foribó bóle. Gulami gorí faille ták, gorí no faille no ták, ták hoiyé añáre barái de, añár fuain añáre barái de bóle, añí ar no táikkum tor Amerikanot. Tor Amerikanore añí beci fosón goijjí, kiyólla añára dec félai bidecot de hér aiccí, étolla añára turáre izzot goijjí, turáre beci kodor goijjí, ehón turá añáre beci onniyai gorór. Turá añáre endilla onniyai goillé añár decót añáre barái de bóle. Ehón ze gorom salai añáre abbar thánda gorí kór. Yián óilde, añí yiánor mazé recommend goijjum de, ehón to Amerikar mazé manúic no loizar. Mumkin loizar de tákile Amerikare basi loon nan tuáñralla buli next to impossible, eçe zaiyóre solafira gorón yián. Tuáñttú zudi uggúa duwá endilla hámaka uggúa duwá fua hamai fare de endilla fuain táka foribó, Ingilíco zane de endilla ówa foribó, hé fuain ínottú. Toi tuáñlla Amerika hoódde yían háitte de. Zudi nozane de endilla manúic uggúa, nozane de endilla femili uggúa zudi Amerika loi giyé de óite kile, hamai fare de endilla yó nái, hotá zane de endilla yó nái. Eén hoódde óite kile tuáñlla Amerika noó. Amerikar mazé, oinno oinno decór mazé, example ore, kemfottú aiccé, kemfottú ze manúicgún dec inor mazé aiccé de asé, héçe tuñí zudi kemfor mazé ek bolokottú ek kemfottú ar kemfot beraité giyó de óite kile eganar góror mazé dóddo, honnár mazé fanor duan, honnár mazé saár duan, ín uddú nosino. Uggúa ítarattú fua loi zaiyóre tuáñrare sinai diya fore. Falla zagar mazé duan ekkán asé, yían hoiyóre sinai diya fore. Toi endilla e dec inor mazé aile mottóre, hodún hodún decór mazé, 1 bosór, 2 bosór, 1 bosór, héndilla, ze zeddúr fare héddúr ítarare help goré sorkaror torfóttu, zeénki decór kanun buzí fare fán, decór mazé keéngori thiañ hama foribó, hotá cíki fare fán, héndilla, ain kanun buzíbolla kissú cómoi de, cómoi híbar mazé ziín thiañ foicá, sorkarottu kissú thiañ foicá modot goré. Mogor Amerikar mazé nogoré. Hétolla Amerika tuáñlla buli basi loónnan, ekdóm tuñí gollot faisala yían tuáñlla buli. Toi aññí hoiyúm de, tuñí muúmikká endilla dec bidecór mazé loi zadde óite kile tuñí Amerikar basi ekdóm noloiyó. Kiyólla hoilé e maiyafua ziín hoór híin mutafek, tuáñlla buli Amerika tuáñlla noó hás gorí. Bídiyo ibá sailé tuáñttú Amerikar mazé zaito mone.